Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗтӗмпе 560 пин гектар ҫинче тыр-пул акса хӑвармалла. Ял хуҫалӑхӗсенче лартса тумалли пахча ҫимӗҫпе тыр-пул вӑрлӑхне тирпейлесе пӗтернипе танах. Харкам пахчаҫӑсем те ал усса лармаҫҫӗ. Ҫӗр патне туртӑнакан хула ҫыннисемпе эпир те паллашса килтӗмӗр. Чӳрече янаххи ҫинче куҫ тулли ешӗл калча. Пӑрӑҫпа помидор, сухан тата тем тӗрлӗ курӑк-тӗвер. Хулара пурӑннине кура мар хура ӗҫрен хӑраман Ирина кашни ҫул ҫуркунне ҫитеспе пасартан пахча ҫимӗҫпе чечек вӑрлӑхне туянса хурать. Ача чухнех ҫыпӑҫнӑ куршанак паянччен те вӗҫерӗнмен. Хула ҫумӗнчи пахчара вӑл кукамӑшӗнчен пӗчӗклех вӗренсе юлнине вуннӑмӗш ҫул ӳркенми ҫирӗплетсе тӑрать. Выращиваем очень много. Помидорпа пӑрӑҫа кӑрлач вӗҫӗнчех акса хуратӑп. Ӑшша юратаканскерсене пахчана куҫариччен вӗсен тӗрекленсе ӗлкӗрмелле. Чечексемпе купӑста акма вара шӑп та лайӑх вӑхӑт, тет пахчаҫӑ. Хӑяра та уҫӑ вырӑна куҫариччен 21 кун маларах акни ҫителӗклӗ тет вӑл. Паян-ыран ӑна тата хальччен лартса курман чечексемпе аппаланса пӑхасшӑн пӗлтерет ҫемйине тутлӑ та сиплӗ ҫимӗҫпе тӑрантарма хӑнӑхнӑ икӗ ача амӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Борис Андреев.